channel asibu yengbirba tabirba pumnamakpu tamirainamna taramna okchabag loinana nalukchari channel asibu subscribe like comment and share tawidna mapung phaba channel ama ohenbiyu haina miyam ngi famda nalukchari Kapal Kundala novel asigi ahanba pandupki nipan suba matang quotation and that very night Sol Romeo Beardy de Montois by Romeo and Juliet Amavasya gi sukna mamlaba ahing adu da makhoi animak yamna kanna umang manunglom da chelakle umang gi lambi dinaba kumar khangde loinari bi mathot karak pi adu yengduna magi tungminna banattana atay atopo upay leite mapungning da asum khalaki masisu laibakta tam khraboire Masisu laibakta tam khraboire Nabukumar di khanglamde Bengali di thaudok ki makha poli thaudok na Bengali ki makha pondi adu khanglam labadi awab si poklam loidabani mamai thangda makhoi khongthang adu khara tapthana chatpa horakle amambadu da kari gumba amatta huba phangde marakta aduk thawan michak ki manganda kari gum lengoi le pungi achoba matondu masen marang uba phangi kari gum mafamda tanan mayam ni yomsillaba ogi masa ma u bhap na saba ngami Kapal Kundala na langphai chatpa du puraduna chiklaba unung yorakle matamadu ahingi yuthak ani yore mangda amamba unungda yamna wanglaba laigi mandir ama urakle madugi nakalda chekpal nang question miyum ama sulai Kapal Kundala na chekpal adugi manakta changsillaga makhuna thungda thinba horakle hanna thillaba matungda manungdagi mi amana hairai kanano Kapal Kundala ra Kapal Kundala na hai hoi thong hangdo o khumak iba mi du laktuna thong hangdok lari thong hangdok labani pa du laisang la libalai asigi seba jatpa madi adhikari ni chahi na yankhai de gelan khatlaba miong ni Kapal Kundala na ni pa du gi macham chara na hauraba makok to makhut na ching tharaga machin ban manakta manakong do pusille aduga wahai ani mari dangal maga loinarak libadugi phibam khangali adhikari du phana koina makok to makhutna sauraduna wakal dawraki madudagi mamai thangda hairaki masidi onthong na lukraba thabakni mahapurush tudi tawningbata tawba ngami adum oinamak imagi kripa dagi nakhoi phattaba thoina thokloi nipa dudi kadai Kapal Kundala na lao haiduna Nabukumar bu koksille Nabukumar di marum amada leptana leirami kaurak labada imung tana changlakle adhikari na mangonda hairai ngasi asi mafam masida lotuna leiro hayeng ayungan tanang bo Medinipur gi lambi tana tinbigi matungda wari asum sarakpada adhikari aduna hojik phawba Nabukumar karimata chaba thakpa tawdri haiba khanglakle adhikari na magi chana na balangi haina thorang torokpa Nabukumar na kanna yadraduna pothana ba mafam dang pinabiyu haina nirakle adhikari na magi saksangda Nabukumar gi phamung thabire Nabukumar na hipthakhraba matungda Kapal Kundala na samudra mapalda amuk hannana ba thorang torokle adhikari na mangonda nungsiraba mityeng na yengladuna hairai chatkino ngaihak tang ngaikho aina nigidaba amatang le Kapal Kundala karino adhi nangbo hek uba numittagi ima kauraklabani devi gi charan sokna wasakpa ngamgani nangbu ai ima dagi hena nungsi aina nigadawri basi nang thoksadaba tawgadra Kapa tawroi adhi aina niriba sidi nang mafam aduda amuk hanna chatlaganu Kapa karigino adhi chalabadi nang hingpham leiroi Kapa adubadi khang adhi adudi karigino amuk hangliba Kapa chatrabadi kadaida chatkani adhi langphai chatpani pa siga loinana des wangmada chatkro Kapal Kundala duwa amuk ngang khidri adhikari na hairai ima karino khalibado Kapa nangi sisya lakpa matam maduda nangna haikibadai mathot karakpi nupina asumna inkhalakpa pakhangga loinana kaidongnungda chatminnaba haunadi haina aduga hojikti chaminau hairibasi karigino
adi matam adudadi nangi thawai mangbagi jingnaningai karimata thokide adugi mathakta afaba pambai oigani haibasu khalamde haujikti afaba tholakpagi pambai oiba yare lako imagi yathang lorurasi asi hairaduna adhikarina thaumai paikhatlaga laisangi thungjin dana chattuna thong hangdokluri kapal kundala sumaga loina chatle mandir manungda taibang mi muk nimbi akibagi saktam oirabi kali murti lali mawani mak bhakti ge loina khurumle asman tawraga legi yadai dagi segai tugai leitaba hei khagok mana ama lauduna mantra sole aduga murti dagi khongthakta madu thamlaga munne yengna leiri ngai hak leiraga adhikarina kapal kundala da hari ima devi da kachari basi laubire hei khagok mana taraktre ningjaba amaga loina kachari basi soidana mangal oigani mahak nahak langphai chatpani pa sigaloina ningai dana chatlu adubo ehak yumban bami gi lonjat sajat khangi nangna tap napcha tangjabagum maga loina chalabadi ipa asi saksu khangdagi nupi macha ama pusilakpagidamak miyam marakta ikaiba nangluragani nangbu sumina hangoinaragani nangna haikhibadai ipa asi brahman machani haiba mangakta sulugun thangbu ui mahakna nangbu luhonglaga purabadi pumnamak saphagani madu natrabadi aisu nangbu maga loinana chatlu haibasi haiba ngamde luhongba kapal kundalana wahi asi yamna tapna machinduda palakli adudaga hairai luhongba haibasi nakhoigi nachindagi tare adubu kadaibu kaubage haibadi tasengna khangde kari karam tauba hone adhikarina haiphet nokladuna hairai luhongba haibasi nupi oibigi amatta ngairaba dharmagi sirini maram masidagi nupibu sahadharmini kauribani jagat matasu sibagi luhongbi nupini adhikarina khali loinama khangali kapal kundalana khali loinama khangli adudagi hairai phare adum tawro adubun mahak puthadokuna chatpasi aigi pungning asina ipam pamdre mahakna ihak posuk koibasi yokpi thakpiraklabani adi karigidamak yoklibano haibadudi nahak khangde asi hairaduna adhikarina tantric sadhanda nupiga leinariba mari adu chenglam chengfattaba mawongda kapal kundalabu khangnanaba taklakre kapal kundaladi madu karimata bhap tade adubu akiba amadi kanna pokle mana hairai adudi luhongbana phare asumna ngangnaraduna mabani mak mandirdagi mapal tholakle ka amada kapal kundalabu phamalamlaga adhikarina nabkumargi phamung manakta changaktuna lukhumoina phamlari adudagi hangaki mahasoi tumtharabra nabkumari tumba changba pot natte mana tariba dasadu khantaduna lerami khumlaki tumjadri adhikarina hairai mahasoi parichay adu khangjaningduna lakpani brahman oibirabra nabkumar mani hoi adhikari karambra shreni nina nabkumar rari shreni ni adhikari aikhoi su rari brahman ni utkal brahman ni haina khanbiganu sagaina kulacharjini adubu hojikti imagi seba chattuna leiribasini mahasoigi mingbu nabkumar sharma adhi leifamna nabkumar saptagram adhikari karamba kangburomda nabkumar bhandya ghati adhikari yum kaya yamna palabage nabkumar amuk khaktamak pale nabkumar na waram pumnamak sugaina takthokte thangai sengnamakti mahaki nupi ama phauba leite mahakna ram govinda Goshalgi machanupi Padmavati bu luhonglaba tungda Padmavati na matam kharama pamda leiroi marak makuboki mayumda chatok chasin aduk tawi mahaki chahi 16 surakpa matamda magi mapana imung manung hopna poduna purusottam kurumba chatli matam masida pathan singsi Akbar Sahana Bangladesh ta ki tankhai raktuna Orissa da pulap khundaduna leiramni akhoi adabu laksinabagidam Akbar Sahana hotnaba yaba lambi pumnamak honnarami Ram Govinda Gosal Orissa dagi halakpa matam aduda Mughal ga Pathan ga lan choknaba horami
असुम लाकपदा महाक लंबीदा पठान लानीगी मखुत्ता तारी पठानसिंगदी मतम मदुदा फत्तगी वखल सुपक पकलमदे मखोइना मरा लेजद्रबा लंगफै चटपदुगी मफमदा सेल फंगनबा मपांगल सिजनबा हौरकले राम गोविंददी मंगक खरल खायगतपमीनी महागना पठानसिंग अदुबु अथीबा वाहैना चैबा हौरकले मदुगी महैना इमुंग मनुंग पुंबदु फादुन थमख्रे ममैथंगदा धर्म थादोक्तुना इमुंग मनुंग पुंबा मुसलमान ओलबा मतुंगदा थादोक्लपले राम गोविंद गोसालदु इमुंग मनुंग लोइनना थवाई मक्ति मांगदना मयुमदा हलकले दि हाइबबु मुसलमान नि हाइदुना सागै नातै मरुक मपांग कना मत्तना मागति नबिद्रे मतम मदुदा नबकुमार गी मपा लेरी महाक्सु फिबम मदुदा जात तारबा ngaइगा लोइनना जात तारबि ममौबुसु थादोकपा ताखि अदुदगी अमुक हन्ना नबकुमार गा मागी नुपीगे उनखिद्रे सागै नातैना तिनद्रबा अमसुंग समाजना संहंद्रबा दुदा राम गोविंद गोसालदु मतम सांगना मरैबागदा लैबा ngamsilaktre maram masidagीसु अदुगा कोनुंगदा अचौबा फम ओइनिंगबदगीसु महाक इमुंग मनुंग पुदुना कोनुंग ओइरिबा राजमहलदा लाक्तुना लैररे अतोबा धर्म चटपदगी महाक इमुंग मनुंग पुंबा मुसलमान गी मिंगदा ngak थोनबा ताखि राजमहलदा चटख्रबा तुंगदि मकुबोक अमदि मागी नुपीगी करी फिबम ओइख्रबा हाइबदु खंगनबा नबकुमार की करीगुमा पांबै अमत लेखिद्रे अदुगा होजिक फावबुसु करीमत खंगदे नबकुमारना मतवाय नुंगाय खिदबदगी अमुक लुहोंग खोंगदोंबा तौद्रे मरम मदुदगी हाइखिबनि नबकुमार मयुम सुपान पांदे अधिकारी दि मरमसिंग असि करीमत खंगलमदे महांगना खलकी सागै जात फबा मचागी बु नुपी अनि लोनबदा करी अकायबा लेबगे फोंगना हाइरकी वा अमतंग हाइजनिंगदुना लाकपनि महासोयगी थवाय कलकपि नुपि मचा असि अतोपगी याइफनबगिदमक होनबदा महाके मथवायदि मांगबा तारे महाके चंगनफम ओइरिबा महापुरुष अदुगी मपुकचेलदि अकीबगी मसंगनि महाके मनाक्ता अमुक हल्लुरबदि महासोयदना फंखिबदा सादु महाक सोयदना फंगलगनि मधु थोक्तनबा करिगुम्बा उपाय कका सिंबिबा ngambra नबकुमार होगतुना फमले अदुगा हाइरकी ऐसु मदुगी मरमदा चिंगनदुना लेजरमिबनि महासोयदि पुमनम खंगिरिबनि फननबा माइके येंगदुना सिंबियो ऐगी थवाय सिकलगा करिगुम्बा मागी फगदबा लेरबदि ऐ अदुसु हरावना याजै ऐ हाकनि हातपा अदुगी मनाक्ता अमुक हन्ना चत्तुना इसा लानथोक्लुरगे हाइबसि कन्ना खंजरी अदुम तौरबदि महाक पुकनबा यागनि अधिकारी अदु नोक्लदुना हाइरकी नहाक ngauri aduna kari kanagani nahak suna thwai mangani aduga magi mathakta mahapurushna sawbusu nemloi masigi pambai amatang lei nabkumar kari pambai no adhikari mahasoy ga loina na mahak chen khiba अधिकारी महासोय ga loina na mahak chen khiba adubu madu yamna khudong thiba thabakni aigi sida leirabadi nong manini gi manungda soidana phakhragani mandir sida mahapurush ti ayamba matamda itattattana lai aduna kapal kundala gi marai bokta aphaba thokani haibasu udrai navakumar na langtak navaga loina na hanglagi aiga loina na chenbada khudong thiba thokadaba sigi maram kari kino अधिकारी महाक असि कनागी मचाने पिनो करम्बा सागैदा पोकपिनो हाइबसि महासोयदि करिमत खंगबिदे कनागी नुपिनो मरम चना कमदवी हाइबसु खंगबिदे करमना महासोयना माबु लोइना बिगनि लोइना दुना पुबिख्रबसु महासोयना माबु युमदा पुसिनना थंबिबा ngमगद्रा माबु महासोयना संगजिफम पिनद्रबदि मपि मपा लैतबिसि कदायदा लैरुगनि नबकुमार ना ngahak wakhal tawraga hairaki aigi thawai kanbiribasigidmak aihakna ngamoidaba thabak karimata leite mahak aigi imung manungda pulap adumak leiminagani adhikari phare aduba mahasoygi sagai na taina mahak asi kanagi nupino haina hanglakani maduda kari haina khumbigani नवकुमार ना अमुक खन्ना वखल तौरगा हाइरई महासोय ना मागी परिचय से ऐंगोंदा ताकपियु ऐहाक परिचय दु मयामदा अदुम हाइजगे अधिकारी मदुसु फरे अदुबु थाखाय मुके लंबेल सी पाखंग लैसाबी ना कोई अनि त करम न लोइनदना सत्कनी मीन उतारगा करी हाइगनी सागै ना तैसिंग ना करम दा हाइरुगदगे
aduga aisu nupi masa asibu ima haina kaurabani karamna aimakna mahakpu maram chathangdaba pakhang amaga mathanta asut thapna thasige duti hanjabagi thausin panda laktabadi natte Navakumarna hairaki mahasoisu leiminarasi adhikari aisu chatkadaba bhavani ki pujari kanana tawbihawgani Navakumarna khoisauna hairaki adudi karigumba upai amatta singbiba ngamdredana adhikari upai amatangde lei madudi mahasoi ki pukchel chawbagi mathakta nalli Navakumar karino takpirabudubu aina kari maramda yadaba leirabage kari upai no takpiyu adhikari adudi tabiyu mahagasi brahman gi machanupini Mahaki mari makhong ay yam ningthina khangi mahakna yamna angang oiringida phatraba Kristan lak daku singna huralak padagi makhoi gi hi du kairadna sarmudra troban sida hundok lambani wari pumna makto tungda magi macindagi ningthina khangbi bangamgani kapalik na ma bu thengna duna magi joga sidagi da magyokibani tindana magi thoram pumna pangna bu hona khragani mahak hujik phawbu luhongdri waram chatta amak papaktri mahasoi na ma bu luhongiduna Ubiko adum torobadi kanana suwangang bangamlaroi ahak sastragi matungina luhongna bathorang tauge Navakumar do phamungdagi hawalaklaga lepkhalagle khongthang thuna hangat handa satba horakle kariguma paukhum amatta pidre adhikari na ngahaktang leiraga hairagi mahasoi haujik tumbiro hayeng ayuk nganta ahak hawdok sarake nathanta satpininglabasu adumak satpikho mahasoi bu Medinipur gi lambi tana thinjage asi hairaga adhikari satkhai satkiba matamna mathanta khanjarai rar leibak ki duti mawoi dubu aibu kaw khrabrane